Nan dam cio hna maw? 2025 Sikfar 22 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Chinram cozah ralkap nih Kabani khua an lak. SSPC 30 hrawng an thi i dalan pali an tlaih hna. Kabani Hmantaw khuakar an humhak khawh ṭhan. Sagaing ramṭhen Kale peng thlanglei Kale Gangaw lampi cung i a ummi Kabani khua cu November 21 ah Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih kahdo in an lak khawh ṭhan i SSPC ralkap lei in 30 hrawng an thih kong, dalan pali zong an tlaih hna kong le Kabani khua tel in Kabani khua le Hmantaw khuakar cu a ningpi in an humhak khawh ṭhan cang kong tualchung mi le ralhmai thonglaknak hrampi nih fehter in an chim. Kabani khua cu Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein kan lak khawh cang i chunhnu suimilam 2 le 3 kar ah khan tlamtling tein kan thiamfal khawh cang. Kahdohnak ah hin SSPC ralkap lei in 30 hrawng an thi i hliamhma tuarmi an tam ngai. Cu pinah dalan pali zong kan tlaih hna i SSPC ralkap thimi ruak cheukhat le hriamnam tam ngai zong kan lak chih khawh. Cun November ni 20 ah khan Kabani Hmantaw khuakar cu a ningpi in kan lak khawh i kan humhak khawh ṭhan cang tiah tualchung mi le ralhmai thonglaknak hrampi nih cun Lungmali Post ah an chim. Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih Hmantaw khua tu cu an la kho rih lo nain Kabani khua le Kabani Hmantaw khuakar cu a ningpi in an lak khawh cang. Kahdohnak caan chungah hin Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu lei in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um ve tiah tualchung mi le ralhmai thonglaknak hrampi sin in kan theih. Cu bantuk ṭhiam in Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih Kale Gangaw kar i a ummi Magway ramṭhen Gangaw pengkomh Hantawady khua zong luhhnawh in an kah i SSPC ralkap lei in a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai cang pinah hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih an lak khawh. SSPC nih cunglei kahdohnak an tuah chih peng ruangah Hantawady khua cu an la kho deuh rih lo tiah kan theih. Palawa ah Rakhine pa nih kumtling lo Chin nute a tlaihhrem. Chinram thlanglei Palawa peng Dalakan khua ah Rakhine miphun pa pakhat nih kum 16 lawng a si rihmi Chin nute a tlaihhrem i misual pa cu ULA AA ralkap pawl nih an tlaih kong tualchung mi nih November 21 ah an chim. Rakhine pa pakhat nih Palawa peng Dalakan khua ah kum 16 lawng a si rihmi Chin nute cu voithum tiang a tlaihhrem. Cu hnu ah a tlaihhremtu pa cu a zaam i Rakhine ralkap AA ULA nih an tlaih cang tiin kan theih. ULA AA nih Chinram Palawa peng an uk hnu ah tlaihhremnak le thahnawnnak a tam chin lengmang. Kan ram chungah miphun dang an rak um i kan unau pawl hi an him hrimhrim ti lo tiah tualchung mi pa pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Chin nute a tlaihhremtu Rakhine pa cu Rakhine ramkulh Mya-U peng ah khuasami U Htun Hlaing kum 46 a si i Rakhine ralkap ULA AA nih an tlaih cang tiah Palawa tualchung mi sin in theih si. A luancia April thla chung zongah Palawa peng Sinsin khuami nutung pakhat cu ULA AA ralkap pahnih nih an tlaihhrem hnu ah thah an rak timh. ULA AA nih Palawa peng an uk hnu ah thahnawnnak voiruk le tlaihhremnak voi nga tiang a chuak cang nain ULA AA nih mizapi theih in dantatnak an pekmi hna ahohmanh an um rih lo tiah Global Khumi Organization nih an rak thanh. Thantlang peng Vanzang khua pawng ah motor aa let i nu pakhat nunnak a liam. Minung 30 leng hliam an tuar. Chinram Thantlang peng Vanzang tlang Vanzang khua pawng ah November ni 20 zan suimilam 7 hrawng ah khan khualtlawngmi hna nih an i citmi motor pakhat aa let i nausen pom liomi nu pakhat a nunnak a liam kong tualchung mi sinin kan theih. Motor aa lenak hi Sopum khua lei in Vanzang khua luh lai lungdonh pawng ah khan a si. Aa citmi dihlak hi minung 39 an si i cu chungah thlahra hrawng ngakchiate i hringtu nu a nunnak a liam. Cun a dang 38 hi an dihlak in hliamhma an tuar. Cu chungah a hliamhma a fak ngaimi zong an um. Vawlei a minh pah ruangah a khaltu nih a hrial i a hrialnak ah lamthlang ah an tla. A khaltu hi kanmah lei ah voikhat hmanh a ra bal lomi a si fawn i a mawh lo. Mawṭaw a ngeitu le aa citmi khualtlawng hna konglam tu cu dikthliar in chim awk a ṭha lo, tiah tualchung mi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Atu bantuk in mawṭaw aa leh ruangah hin Farrawn khuami cheukhat le Sopum khuami cheukhat zong Vanzang khua ah an kal i an si khawh chung in an va bawmhchanh hna tiah kan theih. Bamaw khuapi lak kahdohnak ah Minkin PDF ralkap 14 an nunnak a liam. Kachin ramkulh Bamaw khuapi kahdohnak kum khat deng chungah hin number 3 Deputy Battalion Commander tel in Sagaing ramṭhen Kale pengkomh Minkin peng PDF ralkap 14 an nunnak a liam kong Minkin PDF nih November ni 20 ah an thanh. Bamaw khuapi lak kahdohnak cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih a liamcia 2024 December nili in an thawk i pehzulh in kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Bamaw khuapi lak kahdohnak ah a luancia April thla thawk in Minkin PDF ralkap 100 hrawng kan i tel ve i thlaruk leng chung kahdohnak caan chungah number 3 Deputy Battalion Commander tel in kan ralkap 14 an nunnak a liam. A tang rihmi Minkin PDF ralkap hna nih dohthlennak caan chung i kahdohnak ah hin kan si khawh chung in pehzulh in kan i tel lai tiah Minkin PDF nih an thanhmi ah an langhter. Kachin ah nupa hna pahnih a that i an tangka a firtu pa pakhat le nu pakhat an tlaih hna. Kachin ramkulh Tanai peng Shimbuayang khuapi ah chawdawr ngeitu nuva hna pahnih a that i an tangka sing 100 leng a firtu pa pakhat le nu pakhat cu November ni 20 zan suimilam 6 hrawng ah an tlaih khawh hna kong Kachin thawngzamhnak nih November 21 ah an thanh. Nuva hna pahnih a thattu hna pahnih hi nuva an si ve. Zinglei suimilam 8 hrawng ah motor pakhat an hlan i Tanai khuapi ah an zaam. An thahmi hna nuva hna pahnih an umnak inn in a inn thumnak ah inn a hlangmi an si i thil a ṭhimi an si. Cun Tanai khuapi ah motorcycle he an tlaih hna i an motorcycle zong a thar te a si. Cu pinah an motorcycle chungah tangka sing 30 le an nuzal chungah sing 50 zong an hmuh. Thah a tongmi nuva hna pahnih cu U Hthe Aung kum 49 le Daw Ei Ngiu kum 55 an si i a thattu hna nuva hna pahnih cu Teng Khang Aung kum 24 le Seng le kum 31 a si. November ni 19 zinglei suimilam 2 hrawng ah khan an thah hna hi a si i an zaam hnu November ni 20 zan ah khan an zaamnak khua Tanai khuapi ah an tlaih hna. Tanai khuapi palik nih dantatnak pek ding ah an chekhlat hna lio a si tiah Kachin hrambunh The 74 Media nih a chim. Mandalay Monywa lampi cung kahdohnak ah SSPC ralkap pasarih an thi. Sagaing ramṭhen Chaung peng Mandalay Monywa lampi cungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih bomb puahhnawh in an kah hna i SSPC ralkap pasarih an thih kong tualchung hriamtlai The Pentagram nih November 21 ah an thanh. November ni 20 zinglei suimilam hleikhat le cheu tluk ah Chaung peng Mandalay Monywa lampi cung i a ummi Yipusa phungki sianginn ah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap thazaang 50 hrawng cu tualchungmi 30 leng ralphaw i an tlaih hna hnu ah pehzulh in rallam an sial tiah theih a si. Rallam sialmi SSPC ralkap thazaang 50 hrawng cu Pentagram, LPDF le ṭangṭi phu hna nih bomb puahhnawh in kan kah hna i SSPC ralkap pasarih an thi. Cu pinah hliamhma tuarmi zong an tam ngai. Hi kahdohnak ah hin SSPC ralkap nih ralphaw i an tlaihmi hna tualchungmi 30 leng cu an him dih. Tlaih a tongmi tualchungmi hna chungin hliamhma tuarmi le nunnak liammi an um lo tiah tualchung hriamtlai The Pentagram nih an thanhmi ah an langhter chih. Pakan le Yitashi peng ah SSPC ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah i ngakchia pakhat tal in minung pahnih an nunnak a liam. Kachin ramkulh Phakan peng Seimu khua cu SSPC ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah kum hnih ngakchia pakhat a nunnak a liam kong tualchungmi nih an chim. November ni 20 zan suimilam 11 le 25 hrawng in Phakan peng Seimu khua cu SSPC ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah kum hnih ngakchia pa a nunnak a liam i minung paruk nih hliamhma an tuar. Cun tualchungmi hna innlo tam ngai zong a rawk tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in Pago ramṭhen Yetashi peng Thahpanzin khua zong November ni 20 zan ah khan SSPC ralkap pawl nih hriamngan in an kah ruangah tualchungmi U Mya Ting cu hmakhatte ah a nunnak a liam i a nupi tal in tualchungmi pali nih hliamhma fak ngai in an tuar tiah theih a si. Mochi hmunram ah SSPC nih vanlawng pathum in bomb an thlak i tualchungmi panga leng an nunnak a liam. Karenni ramkulh Phasang peng Mochi hmunram ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng pathum in bomb an thlak i tualchungmi panga an nunnak a liam kong tualchungmi nih an chim. November 21 zinglei suimilam 8 le 9 kar ah SSPC ralkap nih Mochi hmunram i a ummi suan an sernak hmun pakhat ah raltuknak vanlawng pathum in bomb an thlak ruangah rianṭuanmi minung panga leng an nunnak a liam i hliamhma a tuarmi zong an tam ngai tiah theih si. Nunnak liammi minung panga leng an si i cu chungah nu zong an i tel tiin kan theih. Cun hliamhma a tuarmi hna cu sizung ah an kalpi hna i an milu zattu cu dikthlir in kan hngal kho rih lo. Mochi hmunram i a ummi suan an sernak hmun lawngah si loin Mochi hmunram number 2 sizung le Niangpin khualei zongah bomb an thlak tiah Shwepime News Agency nih a chim. A luancia August ni 20 zongah khan Mochi hmunram Lokharlo khua ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak ruangah tualchungmi pakhat a nunnak a liam i minung panga nih hliamhma an tuar tiah theih si. Tawngu peng kahdohnak ah SSPC ralkap pahra an thi. Captain tal in hliamhma tuarmi an tam. Bago ramṭhen Tawngu peng chungah rallam chialmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna caah SSPC ralkap pahra an thi i captain pakhat tal in hliamhma tuarmi zong an tam ngai kong Karen National Union KNU Brigade 2 tang um Battalion 5 nih November 21 ah an thanh. November ni 17 zinglei suimilam 3:40 ah khan Leitaw khuapi in Tawngu peng chungah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap thazaang 100 leng cu Kunpeng Openg khuapawng ah KNU Brigade 2 tang um Battalion 5 le Battalion 6 nih rak bawh in an kah hna. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap pahra an thi i captain pakhat tel in SSPC ralkap 20 leng nih hliamhma an tuar tiah KNU Brigade 2 tang i a ummi Battalion 5 nih an thanhmi ah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuah piak cio ding in kan in sawm hna. Rolling.